Ibutos ko ni Kastoy, kuna na dyan may sapa, isukan no ado na tulungan na. Ibutos na mo dyan may sada, kay kursunada na takado ka no, pinakawat na nga ayuda ken kwarta. Ay maulaw nak Mildred, maulaw nak Mildred. Tumal na kaman, tano sino itinangtad kanyang isumutan ti pamamatyam. Ay maulaw nak Mildred, balimbing kang samutan, tano sino nakiranodang isumutan iti butusan. Nakaungunget pangitay tagalista, datay la kayat na isula ti isurat na. Adda pa'y nakahawat nga awan mo tinagan na. Saan pa'y nga butante ngam adamot na tanggap na nga kwarta.